Ado mamanuang tu kan. Iko Mak ha, banyak indak pado lai. A tu? Sadang bapikia-pikia barek, Bak. Mode ko iduik kini, baa caronyo lai ko ah. A bisnis nan ka rancak. Kok pasa kini lah batambah langang. Sajak corona ko, ndak bara urang daerah nan datang lai doh, Mak. Baitu bana kini ari ko. Oh, baitu. Mungkin nan rancak kanakan jadi YouTuber se lah lai. Bak YouTuber tu gadang paluangnyo kini tu mah. Ha. Oh, kok jadi YouTuber, banyak doh modal tu, Mak. Alun bali HP, bali kameranyo lai. Ha, mancari kontennyo. Ha, konten tu bana payah lo mancari dek Mak tu. Baa caro dek Mak nan rancak? Ha, kalau rancak dek Mak tu, cubolah tunjuak jalan dek Mak iko ka jadi YouTuber tu. Ha, kontennyo nan rancak. Nan sadang viral atau nan sadang heboh kini ko lah. Oh, baitu yo. Cubolah Mak pikia-pikia lu, ayo konten nan rancak kini yo. Ah, konten nan paliang heboh kini ko yo. Ah, urang Balando ampek kaki. Ah, tu konten nan paliang heboh kini ko, urang Balando ampek kaki. Urang Balando ampek kaki. Ah, yang macam-macam ni mah, ma ado urang Balando ampek kaki. Di ma ado urang Balando ampek kaki tu? Ang indak picayo bana ka Mamak dah. Urang Balando ampek kaki tu ado di Aua kini, tangah pasa Aua tu ado urang Balando ampek kaki. Ah, cubolah ang caliak sinan kalau indak picayo. Iyo bana ko, Mak. Ndak bagarah-garah Mak doh. Iyo ado urang Balando ampek kaki di pasa Aua. Ah, iyo indak picayo bana ka Mamak doh yo. Iyo ado kini di Aua tu urang Balando ampek kaki. Cubo bana lah ang caliak sinan. Oh, kok baitu, cek Mak. Jadilah, ambo pai caliak ka pasa Aua tu sabanta kini. Ayo, pailah. Tuntuang manjadi YouTuber nan takenal ang, mangalahkan Atta Halilintar lo ndak yo. Ha, piti masuak tu mah. Aden doakan samoga ang sukses ndaknyo. Amin. Amin. Makasih, Mak. Ambo bajalan lo. Ayo, pailah. Ayolah, kanai ota se wak dek Mamak Sutan ko. Ari kecekkannyo pasa Aua ado urang Balando ampek kaki. Kecek awak lah iyo pulo lah baturuik dek ka situ. Kironyo iyo banyak-banyak urang Balando ampek kaki tu di sinan. Ado nan Balando induak-induak samo induak-induak. Ado nan apak-apak jo apak-apak Balando ampek kaki. Ndak tangguang-tangguang doh, banyak nan Balando ampek kaki tu pasa Aua tu. Aduo lo kapalo lai aneh. Ado kanai ota se awak dek.